Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра ҫул ҫитмен 6000 ачана ӗҫпе тивӗҫтернӗ вакансисем татах та пур. Шупашкарти хӑш-пӗр транспорт ҫул-йӗрне каллех улӑштарасшӑн, анчах малтанах хулара пурӑнакансемпе канашлаҫҫӗ. Пӗрремӗш пул ҫакӑн пек йыхравпа Раҫҫей телекуравӗн пӗрремӗш каналӗ Шупашкарта пысӑк уяв ирттерчӗ. Выльӑх апатне ҫулма кӑҫал пӗлтӗрхинчен иртерех тухнӑ. Хӑш-пӗр хуҫалӑх сенаж хывма пуҫланӑ ӗнтӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка вӑхӑтра ҫулса илмеллине республика правительствин ларӑвӗнче те палӑртрӗҫ. Унта ҫавӑн пекех ҫураки мӗнле пынине сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗртме лаптӑкне кӑҫал самай ӳстерме тивнӗ. Ку кӗрхи культура лаптӑкӗсенчен пысӑк пайӗ хӗл каҫайманнипе ҫыхӑннӑ. Ҫапла майпа хуҫалӑхсем 430 миллион тенкӗлӗх тӑкак тӳснӗ. 51 000 гектара сухаласа ҫӗнӗрен вӑрлӑх хывма тивнӗ. 220 000 гектар ҫинче тыр-пул акнӑ ӗнтӗ. Ку палӑртнин 93 проценчӗ. Елчӗк, Патӑрьел, Ҫӗрпӳ районӗсенче тыр-пул лаптӑкӗсем уйрӑмах пысӑк. Юлашки вӑхӑтра ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫу туса илмелли культурӑсем ҫитӗнтерме пуҫлани палӑрать. Хӗвелҫаврӑнӑш, соя, кантӑрӑн пӗрлехи лаптӑкӗ хальлӗхе 26 000 гектарпа танлашнӑ. Ҫӗрулми лаптӑкӗ вара кашни ҫулах пӗчӗкленет. Ку, паллах, иккӗмӗш ҫӑкӑр хакӗ самай чакнипе ҫыхӑннӑ. Хуҫалӑхсем мӗн ҫитӗнтерессине хӑйсем палӑртнине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Анчах кун пекех пулсан республикӑна иккӗмӗш ҫӑкӑра ютран илсе килме пуҫлӗҫ. Усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелли пирки те аса илчӗҫ. Ҫуракинчен пушаннӑ техникӑна ҫак ӗҫе явӑҫтармалла. Ҫуллахи каникул пуҫланнӑ май шкул ачисенчен хӑшӗ-пӗри канма ҫеҫ мар, укҫа ӗҫлесе илме те палӑртать. Республикӑри ӗҫпе тивӗҫтерекен служба урлӑ 6000 ачана вӑхӑтлӑх ӗҫ вырӑнӗ тупса панӑ та ӗнтӗ. Пурӗ вара 40 000 ытла ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Кун пирки ларура ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Сергей Дмитриев каласа пачӗ. Хӑйсен профессийӗпе ӗҫ тупайманнисене хушма пӗлӳ пама та хатӗр. 2000 ҫын валли вырӑн пур. Профессие улӑштарнисенчен пурте тенӗ пекех ӗҫ тупать. Паян 20 пине яхӑн ваканси. Ӗҫ шыракансен шучӗ тӑватӑ хут пӗчӗкрех. Вӑтам ӗҫ укҫи 19 000 тенкӗ. Михаил Игнатьев ӗҫлекенсем пирки те манмалла маррине аса илтерчӗ. Алӑран укҫа парассине пӗтермелле. Ӗҫлекенсен социаллӑ пулӑшу мелӗсемпе усӑ курма май пултӑр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Трофимова, Борис Андреев. Ларура Михаил Игнатьев ҫул-йӗр нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗсене юсама самай укҫа-тенкӗ уйӑрнине те палӑртрӗ. Яваплӑ ҫынсен ӗҫсем мӗнле пынине тӗрӗслесех тӑмалла. Республика Пуҫлӑхӗ хӑй вара ҫак тӗллевпе лару хыҫҫӑнах Канаш хулине тухса кайрӗ. Кунта вӑл технопарка каякан ҫула пахаларӗ, унти резидентсемпе тӗл пулчӗ, ача сачӗ ҫӗкленнипе паллашрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра. Шупашкарти кану паркӗсене тата халӑх йышлӑ пухӑнакан ытти вырӑна хурт-кӑпшанкӑран тасатаҫҫӗ. Дезинфекци ӗҫне 900 000 тӑваткал метр лаптӑк ҫинче пурнӑҫланӑ. Урамсене тирпей-илем кӗртсе курӑка ҫулаҫҫӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва хускатрӗҫ хула ертӳлӗхӗн паянхи ларӑвӗнче. Кӑҫал «Ҫамрӑксен хули» форум Йӑлӑмра ҫӗртме уйӑхӗн 8-мӗшӗнче пуҫланмалла. Пӗлтӗр 1100 ҫамрӑк хутшӑннӑ пулсан, кӑҫал унта пулакансен хисепӗ 1700-тен те каҫасси халех паллӑ. Шучӗпе 11-мӗш хут иртекен форумра 5 лапам ӗҫлӗ. Паллах, тӗп ыйтусенчен пӗри – тӗп хула 550 ҫул тата чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарни. «Буревестник» кану базинче 5 вырӑнта яш-кӗрӗм хӑйӗн ӑсталӑхне туптама пултарӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫамрӑксемпе ӗҫлекен федераци агентствин ертӳҫи Александр Бугаев та килсе ҫитмелле. Хулари транспорт ыйтӑвӗ халь те уҫӑмланса ҫитеймест-ха. Ака ҫу уйӑхӗсенче Шупашкарти пур районта та ку енӗпе пуҫару ушкӑнӗсем ӗҫленӗ. Вӗсен ыйтӑвне тӗпе хурса хула ертӳлӗхӗ транспорт ҫул-йӗрне каллех улшӑну кӗртме сӗнет. Ҫакӑ ытларах Сад микрорайонта пурӑнакансене пырса тивӗ. 30-мӗш тата 3-мӗш маршрутпа чупакан автобуссене пӑрахӑҫламалла. 65-мӗшне Карачура таран тӑсмалла. 10-мӗш троллейбус хӑйӗн ҫулне вӑрӑмлатӗ. Ку маршрута тата тепӗр 5 транспорт хушса Алькеше ҫити ҫитермелле. 30-мӗш автобуса пӗтернипе Гладков урамӗ пушанать. Ҫавна май кунталла 24-мӗш маршрут чупма пуҫлӗ. 12-мӗш автобус Гузовский, Павлов Мичман, Тимофей Крылов урамӗсене кӗрсе тухса малалла малтанхи ҫулпах кайӗ. 7-мӗш тата 26-мӗш автобуссен ҫулӗсем улшӑнаҫҫӗ. 3-мӗш троллейбус Ҫӗнӗ хулана ҫити ҫӳремелле. Асламас урамӗнче ҫул сараҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнчен Шупашкарӑн кӑнтӑр енчи хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансен чӑрмав пулмӗ. 35-мӗш автобус кунта ҫитиех кӗрсе тухӗ. Хула ертӳлӗхӗ пулас улшӑнусене Уҫӑ хула порталта хаклама сӗнет. Паянтан пуҫласа утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗччен унта сасӑлав иртет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Тӑххӑрмӗшпе 11-мӗш классенче вӗренекенсен яваплӑ тапхӑр. Шкул пӗтерекенсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытаҫҫӗ. Паян вӗсем вырӑс чӗлхипе пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. 11-мӗш класс пӗтерекен 5700 ытла ача вырӑс чӗлхипе экзамен пачӗ. Ку тӗллевпе республикӑра 33 лапам ӗҫлерӗ. Асӑннӑ предметпа патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ 2 пайран тӑрать. Унта пӗтӗмпе 26 задани. Вӗсене пурнӑҫлама 3 сехет те 30 минут уйӑраҫҫӗ. Ку предметпа чи пӗчӗкки 24 балл шутланать. Аттестат унсӑрӑн илеймӗн. Малалла вӗренме каяс текенсен вара чи сахалли те 36 балл пухмалла. Вырӑс чӗлхипе ҫырнӑ патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн пӗтӗмлетӗвӗсем ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗччен паллӑ пулӗҫ. Русгидро пӗрлешӳ тата Шупашкарти ГЭС ӗҫченӗсем юлашки вунӑ ҫулта Чӑваш Енре 26 миллион тенкӗлӗх ырӑ ӗҫ тунӑ. Вӗсем тӑрӑшнипе 40 ытла спорт лапамӗ хута кайнӑ. Кӑҫалтан вӗсен хисепӗ татах та ӳсӗ. Шупашкарти Пирогов урамӗнчи ӳпке чирӗпе кӗрешекен ача-пӑча сыватмӑшне лекнисен кунне сахалтан та 2 хутчен урамра уҫӑлмалла. Малашне ҫакна пурнӑҫлама тата та меллӗрех пулӗ. Нумаях пулмасть кунта волейбол лапамӗ уҫӑлчӗ. Ятарлӑ урай сарнӑ вырӑнта баскетболла та, футболла та выляма пулать. Кунта халь ача сасси вӑрахчен татӑлмасть. Ҫак ырлӑха ӳпке чирӗпе аптӑракан ачасем патне ҫитерекенӗ Раҫҫейри энергипе тивӗҫтерекен пысӑк пӗрлешӳ. Вӗсем тата сопричастность ыркӑмӑллӑх фончӗ 18 ҫул тултарманнисене хавхалантарас тесе пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун тӗлне ҫак парнене хатӗрленӗ. Ун валли 1 миллион тенкӗ ытла нухрат кайнӑ. Шупашкарти ГЭС ӗҫченӗсем те аякра тӑрса юлман. Хӑйсен тытӑмӗнче спорт вӑййинче ҫӗнтернӗшӗн панӑ сертификата ачасем валли уйӑрнӑ. Темиҫе тӗрлӗ мечӗк, сывлӑша вӗҫтермелли вылямалли самолет, сикмелли тата пемелли хатӗрсем мӗн кӑна ҫук кунта. Эпир ачасене кунта лечить тӑватпӑр, профилактикӑпа заниматься тӑватпӑр, ан чирлеччӗр тесе. Лайӑх апат ҫитеретпӗр, выляттаратпӑр, култаратпӑр, иммунитет лайӑхлатас тесе тӑрӑшатпӑр. Кунта сипленнӗ хыҫҫӑн кайран санаторине яратпӑр. Пирӗн санаторисем Чӑваш Республикинче пӗр санатори Чувалейский пур, и федеральный санаторисем те пур. Вӗсен федеральный санаторисене те яратпӑр. Сиплев тапхӑрӗ вӑраха тӑсӑлать. 2 уйӑхран пуҫласа ҫур ҫул таранах. Шур халатлисем те, ырӑ ӗҫ тӑвакансем те сыватмӑша лекнӗ ачасен яланах савӑк кӑмӑл пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ вара хӑвӑртрах сывалма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Алина Сузметова, Татьяна Трофимова, Борис Андреев. Тӗспе эреш ҫакӑн пек ятпа Шупашкарта ҫӗнӗ курав уҫӑлчӗ. Унта Валентина Илем ӳнерҫӗн тӗрлӗ ҫулӗсенчи ӗҫӗсемпе паллашма пулать. Ӳкерес туртӑм Валентина Илемӗн мӗн ачаранах палӑрнӑ. Хут пулманран аслисем курман вӑхӑтра пӗччен кӗнекесем ҫине кӑранташпа ӳкереттӗм тет вӑл. Малалла ӳнер шкулӗнче Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче пултарулӑхне туптанӑ. Хӑй ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе утӑм хыҫҫӑн утӑм тунӑ. Ӳнер ӑсталӑхӗн ҫулӗ Валентина Ильинана Чӑваш Енри кашни кӗтесе тенӗ пекех илсе ҫитернӗ. Унтан ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче пулса курнӑ, Америкӑпа та паллашнӑ. Унӑн хальхи ӗҫӗсем урӑхла, вӗсем тӗспе урӑхла, вӗсем савӑнӑҫлӑрах, вӗсем темипе те урӑхла. Вӗсем ытларах шыв, ҫӗр, вӑрман е чечексем, чечек пуххисем. Ҫапах та пурте тӗспе килӗшӳллӗ, питӗ хаваслӑ, илемлӗ ӳкерчӗксем. Чылай ҫул Чӑваш наци музейӗнче ӗҫлеме тӳр килнӗ Валентина Илемӗн. Тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркине, культурине, историне тӗпчесе ӳкерӳҫӗ картина хыҫҫӑн картина ҫырнӑ. Унӑн кашни ӗҫӗ тарӑн шухӑша ярать. Вӗсенче чӑвашлӑх тӗнчи уҫӑлать. Ку курава эпир республика кунне халалларӑмӑр. Ку чӑнах та чӑн чӑвашла курав тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен тӗсӗсем чӑнах та чӑвашла, саркӑмрах, кӗренрех, питӗ шухӑшламалӑх тӗссем. Эрешӗсем тесен кунта ӗнтӗ чӗрӗ тӗрӗ мар, тӗрре ӳкерчӗкре кӑтартни. Валентина Илемӗн нумай енлӗ пултарулӑхне Чӑваш тӗррин музейӗнче хаклама пулать. Курав ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗчченех пырать. Кун пек уяв нихӑҫан курман. Раҫҫейри чи паллӑ телеертӳҫӗсемпе артистсем пирӗн хулана килни ҫав тери савӑнтарчӗ. Шупашкарта иртнӗ пӗрремӗш пул ыркӑмӑллӑх акцийӗ пурин асӗнче те ҫакнашкал ырӑ туйӑмпа асра юлчӗ. Ачасене хӳтӗлемелли кун тӗп хулари кашни лапамра тенӗ пекех уяв кӗрлерӗ. Ӳссен эсӗ кам пулан? Ҫак ыйтӑва кашниех илтнӗ пулӗ пӗчӗк чух. Ку ачасем кам пуласса пӗчӗкренех пӗлеҫҫӗ. Каратист, гимнаст, баянист, географ, флейта ӑсти. Лев Гренадерский акӑ географи ыйтӑвӗсемпе кӑсӑкланать. Ҫӗр чӑмӑрӗнчи хӑш ҫӗршывпа хула ӑҫта вырнаҫнине вӑл питӗ лайӑх пӗлет. Чӑваш Енри чи пултаруллӑ яш-кӗрӗме ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх ҫуртӗнче пуҫтарчӗҫ ҫӗртмен пӗрремӗшӗнче. Хальхинче вӗсем хӑйсене тивӗҫ наградӑсене яланхи пек сцена ҫине тухса илмерӗҫ. Шеллемерӗҫ. Пӗрремӗш каналӑн ҫӑлтӑрӗсем хӑйсемпе пӗр тан хурса парнепе чысларӗҫ вӗсене. Кадет корпусӗ умӗнче те питӗ пысӑк уяв пулчӗ. Кунта ҫарпа кӑсӑкланакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Хӑйсен юрри-ташшине парнелерӗҫ. Кадетсене Раҫҫей геройӗсем Федор Юрчихин космонавтпа Вячеслав Сивко саламларӗҫ. Пӗрремӗш каналӑн хыпарсен кӑларӑмӗн ертӳҫи Марина Ким каланӑ тӑрӑх, вӑл та пӗчӗк чух ҫак ачасем пекех уроксем хыҫҫӑн ташлама-юрлама ҫӳренӗ. Ҫавӑнпа та пурнӑҫра малта пуласси ҫапла тӑрӑшса ӗҫленинчен те нумай килет. Пӗрремӗш канал ертӳҫисем ҫавӑн пекех республикӑри ача-пӑча больницисене ҫитсе килчӗҫ, вӗренӳ ҫурчӗсенче пулчӗҫ. Шупашкарти пӑр керменӗнче пысӑк концерт пулчӗ. Хӑнасем пур ҫӗрте те ачасен ӗмӗтне пурнӑҫлама тӑрӑшрӗҫ. Уява килнӗ халӑха паллӑ телеертӳҫӗсемпе артистсем Арина Шарапова, Леонид Якубович, Юлия Барановская, Борис Грачевский тата ыттисем саламларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хисеплӗ хӑнасемпе кашни уяврах пулма тӑрӑшрӗ. Пӗрремӗш каналӑн туслӑ командине паллӑ пулӑмпа хӗрӳллӗн саламларӗ. Сирӗн мероприятисем пурсӑмӑра та хавхалантараҫҫӗ, пултаруллӑ ачасене тупса палӑртма пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен ӗмӗчӗсем пурнӑҫланчӗҫ, палӑртрӗ вӑл хӑй сӑмахӗнче. Вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑм, пулӑшать ачасен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклеме, ашшӗ-амӑшсен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклеме. Ҫав кӑмӑл-туйӑм пурнӑҫра ытларах пурӑнма хистет. Пӗрне-пӗри перекетлесе, пӗрне-пӗри упраса, пӗрне-пӗри хисеплесе пурӑнма хистет. А вӑл никам ҫӗнтерейми ырӑ вӑй тесе каласшӑн. Уява Хӗрлӗ лапамра пӗтӗмлетрӗҫ. Пӗрремӗш каналӑн генеральнӑй директорӗн канашлуҫи Александр Ильин Шупашкар халӑхне йышлӑн уява пухӑннӑшӑн тав турӗ. Ыркӑмӑллӑх акцийӗ 17-мӗш хут пулнине, кунта вӑл ҫав тери ҫӳллӗ шайра иртнине палӑртрӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене, ытти регионсенчен килнӗ хӑнасене паллӑ юрӑҫсем хӑйсен юррисене парнелерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Бахтияр Велиев, Валерий Резюков, Борис Андреев. Наци телекуравӗ ачасене хӳтӗлемелли куна халалланӑ уява тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Унти хаваслӑ самантсене эсир часах ҫӗнӗрен туйма пултаратӑр. Пирӗн телеканал «Пӗрремӗш пул» акцие ҫитес эрнере ҫӗртме уйӑхӗн 10-мӗш, 11-мӗш, 12-мӗшӗсенче тепӗр хут пӑхма сӗнет. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.